Hi guys, my name is Mike. Ryoji is my twin brother. I grew up in the US, but Ryoji grew up in Japan. 私は日本に住んでいるので日本語を話します。でも兄のマイクはただいま日本語を勉強中です。彼からかかってくる電話の中の会話を聞いてあなたも一緒に日本語を勉強しませんか？あ、またマイクから電話だ。Hey Ryoji, I really need your help today. あ、マイクどうしたの？何があったの？ Yeah, I lost my wallet in the train and I don't know exactly where to go and I don't know what to tell them. 財布なくしちゃったんだ。そりゃ大変だ。じゃあまず遺失物取扱所っていうところを探して Oh boy, that's a mouthful. 遺失物取扱所、そこに行ったらすみません、財布をなくしましたって言ったらいいよ。すみません、財布をなくしました。Is that right? Okay, so first find a place called 遺失物取扱所 and tell them すみません、財布をなくしました。Okay, got it. Wish me luck. 頑張ってね。見つかるといいね。Yeah, I hope so too. Thanks again. はい、じゃあまたね。はい、それではビデオの中で出てきた会話をもう一度見てみましょう。遺失物取扱所、遺失物取扱所。すみません、財布をなくしました。すみません、財布をなくしました。Okay, so let's take a look at the video one more time. あ、またマイクから電話だ。Hey Ryoji, I really need your help today. あ、マイクどうしたの？何があったの？ Yeah, I lost my wallet in the train and I don't know exactly where to go and I don't know what to tell them. 財布なくしちゃったんだ。そりゃ大変だ。じゃあまず遺失物取扱所っていうところを探して Oh boy, that's a mouthful. 遺失物取扱所、そこに行ったらすみません、財布をなくしましたって言ったらいいよ。すみません、財布をなくしました。Is that right? Okay, so first find a place called 遺失物取扱所 and tell them すみません、財布をなくしました。Okay, got it. Wish me luck. 頑張ってね。見つかるといいね。Yeah, I hope so too. Thanks again. はい、じゃあまたね。